Arestado ang sarong empleyado kan lokal na gobyerno kan PUV Corpus sa Masbate, makalihis na makuwaan ng iligal na badil sa pigkasang operasyon sa Purok Payapa, Barangay Gindawahan, PUV Corpus Masbate, alas 4:32 nin maagahon kaining Desyembre 9. Binisto ang sospek na si alias Dodong, 42 anyos, asin residente kanaw ng bitan na lugar. Nakumpiskar sa posisyon kan sospek ang sarong caliber 45 pistol, magazine, 5 bala asin sarong holster. So, according po ma'am sa investigador, wala naman siyang yung wala naman, I mean, yung designation ba o position, hindi naman yung parang ma'am, parang runner siya dun sa LGU na inuutusan ng mga kailangan sa opisina, bibili ng mga kung anong kailangan. Nadako pan sospek kan pinagsarong puwersa kan CIDG Masbate Provincial Field Unit, Regional Intelligence Unit 5 asin Provincial Intelligence Team 5, MARPSA, Masbate 2nd PMFC, RPSB Gindawahan asin PUV Corpus MPS. Sa kusog kan mandamiento de requisa na pigpaluwas ni Honorable Teofilo Tambago, ang acting presiding judge kan RTC Branch 49 Katayngan Masbate kaining Desyembre 5. After ng inquest, doon po imamanifest sa inquest na yung custody is doon po sa CID. Kung anong unit ang magko-custody, doon po nakalagay naman po doon ma'am kung sa PUV Corpus pa din siya or yung sa CIDG. Sa CIDG kasi ang lead unit naman po is yung CIDG Masbate. It ranges from 80,000 up ma'am ang piyansa po sa baril. I-determine pa po kasi ng fiscal kung magkano yung piyansa. And sa ngayon ma'am, wala pa po kaming hawak na progress report kung magkano yung ni-require na piyansa dito sa kaso nung arestadong individual ma'am. Sa ngunyan, nasa kustudiya pa kan otoridad ang sospek asin nahampang sa kasong pagbalgar sa RA 10591 o Uncomprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.